Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon taikan gagita kat impatulod. Ti pagayam akayat nati agpailinga di tinagan nga Andrea. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat apay drama ti kapadasak idi agad adalak pailang iti kolehyo. Adu ti mangidaydayaw kanyak gaputa na pintasak kano. Ken nasariritak kanupay. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Andrea. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kumay ka na Andrea, aggidantan nga lunch. Inta mga ni kantin, ilibre ka. Mabit lang. Makikidanak mo tan ka na kayo. Awan ngamin ni Helen na girlfriend ko akanayon ko akagigdan. Naglangan nita. Sige nga Rod, mapantayon. Ngam, saan ako nga ilibre? Adamot kwartak dito, Jake. Nagsuit kayo umat gayam. Ni Andrea ka di lang ti librem, Jake. Ngam okay lang. At damot kwartak dito eh. No apay ngamin na makigiddan kakada kami, Jerry. Si Kamot. Kaslasan tayo nga gagayam. Alakit din, intayon ag lunch. Sa bagay, makaawatak mat. Ala, da kayo latan ti mapanmangan. Ha? Makaawatak mat kidi. O sige, inakon. Ha? Napano ni Jerry? Bayamon, mapantakid din. Jake, kita am day Jay, oh. Oh, kumit kita kadata ni Krista. Huwag ngagpaiso. Ne, agturungan dito'y ayanta. Nagmayat matan aboy, eh? Anda ka ba't gayam dito'y kantin, Krista? Amay ka, ag-lunch tayo, pay. Wan mat nga min, Krista. O may ka makilamisaan kata kami. Agsasango tayo nga ag lunch. Saanan? Saan ko akayat ti makisango iti agin sisingpat kan agin pipintas? Ha? Siya ka di tidakda ka madam nga agin pipintas? Sigurado ka, di mo kaya makisango ka na kami, Krista? Saan nga, Rod? O sige, panawan kayon dito, eh. Nadadangil manen ti aldaw ko. Ala, di mo latan ikaskaso ni Krista, Andrea. Umapalaan kan ka day jay. Gaputan na sirsirip ka ngam iso. Iso akas di titrato na kan ka. Ay, mas daawak nga rod ka ni Krista, Jake. Awan mat madi nga ipakpakita kan ko na. Ngam no apay akas jay ti ugali na. Kas itinakunak, umapalaan day jay. Iso asaan mo latan nga ikaskaso? Wan, talaga mat akas ta ti araramidak. Saan kon nga ikaskaso? Ngam no daduma, masurunak. Gaputa ka na yun na nga ibaga nga agin sisingpet kan agin pipintasa. Kunana ti kas jay gaputan na pimpintas ka ngam iso. Saan la day ta? Ado pa'y dagiti mayat makipagayam kan ka. Gaputan na singpet ka. Saan nakaskan ko ana? Man-man o ti pagayam na. Ala, saan ta na pagsaritaan ti maipapan iti day ta abanag. Andrea, anak, ingka pa'y mangan. Madamdaman ton nga ituloy mo day tararamidam. Madamdaman ton ang mga anak, nanang. Ilupas ko labi it day ti aramidak. Isambit mi ngamin day ti report inton bigat. Iso asim-sim paot. Ingka kumapay mangan, tapno saan ka mabisinan. Wan nanang, didak pa kadanagan. Mangan kayo latan. Ipalpas ko pa day ti aramidak. Ala nga raw, anak ko, si kati makaam mo. Umuna kami nga rudan amangan kinitatang mo. Wan, nanang. Ni Krista ti masabat ko. Iparpartak ko pa'y timag na. Iti kasta. Dinak manin pagsasawan itinuan niya laditan. Oh, Andrea, mabit lang. Kaslagdardaras ka man. Ha? Wan, Krista. Amangan ngamin numaladawak iti klase. Adapay ngamin i-report mi. Kat da kami kadagiti ka group ko ti umuna nga ag-report. Kasta? Uray saan kan nga ag-report? Gaputa sigurado nga addamol lagradom iti dayta ang subject. Gaputa si kamot amin tinangaramid iti dayta a report. Saan ka di? Iso abay amlatan dagiti ka grupo nga ag-report. Saan ang mabalhin? Masapol nga ag-report aklata. Nga uray siyak amin tinangaramid iti daytoy. Siyempre,
Siya ti leader iti grupo. Isu nga ilid ko dagiti ka grupo. Agin lalaing ka manen ako na. Panawan ka man laangan. Awan pa'y ganas na makisarsarita kan ka. Ay, siya pa'y itan ti agin lalaing. Bay aklatan. Saan nga iso ti mang dadaol iti mood ko? Congrats, Andrea. Datayo ti kangatuan iti score iti reporting. Wan nga ron, Jake. Ay, imbaglakid din. Tanalpas ko idirabi eh. Talaga nagpuyatak. Isumat lagay mamaya ti pan nakaramid na. Tatalaga na laing ka, Andrea. Saan mat? Inaramid ko laang ti best ko. Iti kasta, nangato ti score tayo iti daytoy. Pasikat. Ni manen Krista daytan. Hala, di mo latan ni kaskaso. Bayam latan aso manao dita. Kumusta mo ti panagadal mo, anak? Okay lang mo, tatang. Iso na lang ta. Ay, Okay lang ko nam. Nga mapay ngay anak sanaay ka. At da ka di parikot iti pagadalan yo. awan parikot, tatang. Iso na lang. Taado dagiti kaadalak nga umapal kanyak. Kadgapo iti dayta. Ado ti mangmang guan negatibo nga ibagbagada kontra kanyak. Ay na anak. Bayam lang dagita aklas iti tao. Tinapatag awan madingar aramidam. Sa bagay, gusto kayo, tatang. Ngam maminsan, jak maliklikan nga sakit tinagam ko. Gaputag kakasakit dagiti ibagbagada kontra kanya. Nagadumanan ti marami da projects. Ken agsasaruno pa'y dagiti quiz tayo. Talaga akasta, Jake. Ngam sana bale. Tano makaturupos tayon ton. Malaganan tayon tumat ton. Husto ka, Andrea. Iso nga ganos tayo lata. Sana bale. Manulangan na tawen. Agturpos tayon ton iti kolehyo. Wan mat kit di Iso nga, ag-enjoy tayo kit di iti panagkakadwa tayo. Tayin ton agturpos tayon ton. Agsisina tayon ton. Siyempre, adan ton kabukbukudan tayo a pamilya, wano trabaho. Wen, ngam agkikita tayon tumat lata. Nga kakabatch. No ada reunion tayo. Wan mat kit di Kailiw kon ton ti college life tayo. Di kailiw mong tumat nga ron. Ti panang bulbulikan ka ni Krista. Sika talaga. Ngamon kailiw kon tumat dayta. Umadanin ti panagturpos mo, Andrea, anak ko. Iso asay saya atam ko mati agadal, wan. Wan nanang. Talaga mat asay saya atak ti agadal. Gapot ang manulaangan atawan. Agturposak tumatan. Wan nga rod, anak ko. Talaga ang nagdaras ti panaglabas ti panawan. Iti saan nga agbayag, agturpos kanton iti kolehyo. Wan nanang. Kat ikari kada kayo. Makaturposak iti kurso. Rumbang laeng, anak ko. Gaputa saan mi akayat kinitatang mo nga agbanag kanto ang nakakaasi. Iso apagad-adalanda ka. Iti kasta, maadaan kan tumot iti nasaya at amasakbayan. Wan nanang. Katkas iti nakunak. Makaturposak iti kurso. Iso asaan to ang masayang ti gastos yun. Talaga masirip ka, Andrea. Sika man ang tikangatuan iti exam tayo. Saan mo, Jake? Nakatsamba laang. San man? Talaga masirip ka. Iso nga ado dagiti agpatulong ken kaakaadalan ta. No kasta nga adda pagkapuyan da. Wen kat pagyamanak mat. Gapot agtalak da iti kabaulak nga aramidan. Kan, pakaragsakak ti makatulong kada kayo akaadala. Ay na, Andrea, kunam la dayta. Gapo siguro, tanukas tang agpatulong dagiti daddo maakaadalan tayo ken ka. Tangtangdanan da ka. Siyempre, kayat mo ti agpatangdan kadakwada. Isong agin tutulong kamot kadakwada. Husto ko man dayta, Krista. Saan ka laangan nga agsasaw? No awan mat ka as kanti bagbagam. Ala, panawan kayo pa'y dito'y Jake. Adala biit gatangag iti kantin. Ala, kaduan ka laangan.
Apay asinurot nakpailaang, Jake. Kinaduam ko malatan ni Krista. Jacket akadwa day jay. Nakalaslastog nga agsasaw. Imbag kumaa, no adamot ilaslastog na, ngam awan mat. Santo pa makasao, no kasta nga dar situation tayo. Ngam no agsasaw, kasla nagado ti amuna. Saan ka di pa'y nairwam kan ko, ana? Nairwama kun, ngam, maditikas di nga ugali na. Ado nga ron ti sana mga itikas di nga ugali na. Iso aman manumat ti pagayam na. Ay, no apay mat ngamin akas di ti ugali day di a Krista. Ngam, saan ta na pagsaritaan? Amangan no adapay makangag ka data kat dumanon kan ko, ana? Wen, saan tan apagsaritaan na di a tao? Makadadaan lang iti aldaw. Agsarita taman, Andrea. Anya ka di ti pagsaritaan ta? Kwan? Adaman damaga. Anya ka di day ta? Adda ka di relasyon nyo kini Jake akaadalan tayo? Taapay anadamag mo day ta, Krista. Awan relasyon mi ka ni Jake. Agpagayam kami laeng. Kan may sa, awan planok ang makiayan-ayat. Gapot agad adalak pay laeng. Diyak lapat yun. Amangan mat no addan relasyon nyo. Ngam saan mula kayat nga ibaga? Anya nga iti amok. Amangan pa'y kitdian no addan napasamak kada kayo. Kanayon kayon to pa'y nga agkuyong. Anya? Gusto dayta na panagsangit mo, Andrea. Sana makatulong kan ka dayta. Kas iti kanayon ko nga ibagakan ka. Saan mo latan nga ikaskaso? Ti anyaman nga ibagbaga day a Krista. Kasanumot nga min, Jake. Nasakiti pa nagsasauna. Agasam. Kunanakit din nga amangan ka no addan napasama ka data. Gaputa ka na yun tanga kuyong. Anyan ti panagsasao day a tao. Ala, baybayam lang. Ibaga na ti kahit nang ibaga. Nga makasarak to lang ata iti mangdangran kan kwa na. Gapo iti kasdi nga ugali na. Nalabid laon ay. Wan, husto ka. Bayak langan. Mauman tula siguro day jay sumanao. Wan, tinapatag. Ti panagadal mo ti into na rem. Sana kaskan kwa na. Man o asumrak iti pagadalan. Wan nga agpaiso. Nadlaw ko day ta. Man tin asumrak ni Krista ni ti pagadalan. Adon tilangan na. Nagaduman ang tinaskan nga aramidak nga activities. Ngam, sana bale. Umadanin ti panagturpos mi iti kolehiyo. Iso abasit laangan nga anos. Agturpos akton. Ay, kamaudyanan na. Ada akon iti maudi at tukat ti kolehiyo. Kasla ka ano lang, idadda kami iti umuna at tukat ti kolehiyo. Talaga ang nagdaras nga aglabas ti aldaw. Maudi gaya man atukad mo iti kolehiyaw, Andrea anak. O nga ro, tatang. Nagdaras nga aglabas ti panawan. Agturpusak ton. Wan nga rudan ako. Kat nasaya at magtaim pamaysam ti panagadal mo. Siyempre mat ananang. Gaputa saan ko akayat ang mapaay kayo iti arapaapyo ang makaturpusa. Gapo, tapara matlakan ka dayta, anak. Kaya't mi kaninanang mao, anasaya at tumot ti masakbayam. Isu anasaya at launay, taimpamaysam ti panagadal mo. Saan la para kanyak daytoy, tatang, nanang. No di kat para mo't kada kayo. Kat apaman ang makaturpusak, kat maadaanak to iti panggadan, uray saan kayon nga agtrabaho, tasyak ton ti makaammo kada kayo. Ay na, anak. Aging gaan napigsa kami pa'y kaninanang mong agtrabaho. Agtrabaho kami latta. Tasaan mi matakayat, timang namnamalatan ka. Pudnuti ko na ni tatang mo, anak ko. Sana bale, tanapigsa kami pa'y lang. Isungag trabaho kami lata. Sige. No kastati ko nayo, nanang, tatang. Andrea, nadamag mo ka din? Di anya? Ni Krista. Apay, anya ti maipapankan ko na. Masikog ka no. Ha? Isumot lagam asaanin asimsimrak. Tada ka no gam napasama kadakwada kini Lester akadalan tayo.
Isumat lagayam asaanin asumsumrak. Nabayag nga agpayson, asaan ko anakita ni Krista. Gaputan na ba yung gaya man nga agdandanada ka ni Lester? Isumit lagay mo nga oray ni Lester kat manmanon nga agpakita dito pagadalan. Ay, sapay nalaing nga agbisyo day di Alester. Anyan tulangan ti pagbanagan ni Krista iti danana. Dahil tangarod kat, katamom, damag ko akanayon ka no ti panagapada. Ay, kaasimot nga rod ni Krista. Ah, tinasayaan. Intanto pa siyaran. Ha? Jake? Andrea? Adda kayo? Hawain, gaputa kaya't nakakano ang makita ni Andrea. Kasta ka di? Kumusta kan, Krista? Kastoy? Saan ako na nagtuloy iti panagadal ko? Gaputa masikuga ko. O nga rod, madlawan ta tiyan mo. Mababainak ka, Andrea. Gaputa ado ti sinasaok idi kontrakan ka. Pakawanin na kumaan. Ay, daytoy santi karmak. Gapoy iti panaglablabas ko. Nala, saan mo na panunutan dayta, Krista? Aklunak, nasakit mo tinakam ko kan kaidi. Gaputang madi ti panagsasaom kanyak. Ngam, awanan kanyak dagi jay. Napakawan kan. Ay na, agyamanak, Andrea. Nakasaysayaat ka talaga. Idin to tamad itimpakpakitak kan ka idi. Saan mo na panunutan dayta? Katima ko nak, apaman ang makapagpasngay ka. Ituloy mo latta ti agadal. Gaputa sayang mat. Manulangan atawan kat agturpos ka kuman. Isu nga ituloy mo tinarugyam, Krista. Kat no kasapulam ti tulong ko. O masidig ka lang kanyak. Tabarang adama itulong ko. Ita, nakasapul akon iti natalged apanggedak. Kat ni Mat Krista, nagtuloy ang nagadal iti kolehiyo, kat nasingid kami itan nga agpagayam. Alakastan kat agyamanak, di pagayam mo, Andrea. Andrea, pagayam ko, agyamanak iti daytoy apakasaritaam. Dayawin ka, pagayam ko. Gaputa uray maditim pakpakita ken ka ni Krista, kat nagbalin kalattaan na saya at kankwana. Tinasayat a tao, at dalata bindisyon ti apo kankwana. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Andrea. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.